Bonjour les petits loulous, je suis Luna la fée. Suivez-moi et laissez-moi vous conter une merveilleuse histoire. Par une belle après-midi ensoleillée, Léo, un garçon intrépide aux cheveux ébouriffés, aimait explorer la forêt juste derrière chez lui. Lors de sa marche, il aperçut un éclat coloré sous les branches. Curieux et étonné, Léo découvrit 3 plumes resplendissantes aux couleurs chatoyantes. Une verte comme l'émeraude, une bleue comme l'azur du ciel, et une rouge comme un rayon de soleil couchant. « Oh, quelle merveille !» s'exclama Léo émerveillé. Il toucha délicatement les plumes, ressentant une chaleur douce se répandre à travers ses doigts. Sans hésiter, il les glissa précieusement dans la poche de son anorak rouge. Cette nuit-là, après un bon dîner et une histoire lue par sa maman, Léo s'endormit paisiblement, un sourire aux lèvres. Dans son rêve, les plumes commencèrent à lui parler. Oui, elles chuchotaient. Elles racontèrent à Léo qu'elles appartenaient à une créature extraordinaire, l'oiseau de la sagesse. « J'ai perdu mes plumes lors d'une grande tempête », soufflait une voix mélodieuse. « Sans elles, je ne peux plus voler vers la montagne de cristal pour chanter les saisons. » Léo se réveilla brusquement, le cœur battant fort dans sa poitrine. Comprendre que son rêve était une invitation à l'aventure le remplissait d'excitation, mais aussi d'un soupçon de peur de l'inconnu. Le lendemain matin, Léo se leva tôt, le soleil commençait à baigner la forêt d'une douce lumière dorée. Avec une détermination nouvelle, il enfila ses bottes avant de s'aventurer vers le cœur des bois. « Pas de temps à perdre !» se dit-il avec un clin d'œil complice, au reflet courageux qu'il aperçut sur la vitre. Il savait que retrouver l'oiseau était essentiel pour le retour de l'harmonie des saisons. La forêt était dense et mystérieuse. Chaque bruissement de feuilles semblait murmurer des secrets. Léo marchait prudemment tout en observant les détails qui l'entouraient. Une pierre mousseuse ici, une racine noueuse là. Mais malgré la beauté, l'ombre devenait inquiétante. La crainte de se perdre ou de rencontrer des animaux nocturnes titillait son esprit. Cependant, il se remémorait les paroles de sa maman. Le courage, c'est d'avancer même quand on a peur. En s'enfonçant plus profondément, il se mit à chanter doucement pour se rassurer, une chanson qu'il avait inventée sur le chemin. « Je cherche l'oiseau magique, celui de la sagesse », reprenait-il, en s'accrochant fébrilement à cette mélodie. Bientôt, au détour d'un vieux chêne, Léo entendit un murmure doux comme une caresse de vent, qui semblait l'appeler. Était-ce l'oiseau de la sagesse qui se manifestait en réponse à sa quête? Guidé par le doux murmure, Léo trouva enfin une clairière en pleine forêt, baignée par une lumière douce mais intense. Là, posé sur un vieux tronc, l'envoyeur des messages, l'oiseau de la sagesse, reposait ses ailes majestueuses. « Bonjour jeune aventurier !» chanta l'oiseau d'une voix harmonieuse qui résonnait dans la clairière. « Merci d'être venu jusqu'ici. Ma liberté de voler dépend de toi. » Léo, impressionné par la majesté et l'intelligence que dégageait l'oiseau, sortit les plumes très précieusement de sa poche. Il les tendit tout doucement vers l'oiseau. Celui-ci battit de ses grandes ailes avec difficulté, démontrant combien le vol lui manquait. « Ah, mes précieuses plumes !» s'exclama-t-il, les yeux brillants. Avec une délicatesse infinie, il plaça les plumes sur ses ailes, qu'elles regagnèrent rapidement comme par magie, leur couleur chatoyante créant un arc-en-ciel éclatant. Léo ressentit une vague de chaleur et de gratitude l'envelopper, comme si chacune des plumes lui remerciait personnellement. « Ta bonté et ton courage sont remarquables, jeune Léo, » dit l'oiseau. « Acceptes-tu de m'accompagner pour un voyage extraordinaire vers la montagne de cristal ?»« Oui, j'aimerais beaucoup !» répondit Léo, sa voix vibrant d'enthousiasme et de fierté. Ce voyage promettait d'être inoubliable. Léo monta sur le dos de l'oiseau, ses pieds fermement accrochés à ses plumes à peine regagnées. « Accroche-toi bien !» précisa l'oiseau d'un ton doux mais ferme juste avant qu'il ne s'élance majestueusement vers le ciel. Le vol était grisant. Sous eux, la forêt s'étendait comme un tapis vert ondulant. Les nuages se transformaient en formes amusantes, saluant le duo dans sa traversée céleste. « Qui d'autre a déjà fait ce voyage ?» demanda Léo, le vent sifflant à ses oreilles. « Peu d'humains » répondit l'oiseau, ses ailes puissantes fendant l'air éclairé par le soleil levant. « Ce que tu vas voir, nombreux y ont rêvé, mais peu l'ont vécu. » Chaque battement d'ailes les rapprochait de la montagne de cristal qui scintillait à l'horizon, agrandissant le rêve éveillé de cet endroit. Sa cime était enveloppée d'une brume violette reflétant les éclats lumineux de cristal. Léo, le sourire figé d'émerveillement, réalisait combien cette expérience était unique. Il avait défié sa peur, suivi son cœur, et cela l'avait mené jusqu'ici. « Prêt pour un spectacle magique ?» dit l'oiseau, amorçant la descente vers la montagne étincelante. Marqué par ces paysages à couper le souffle, Léo n'aurait su espérer plus beau rêve que celui devenu réalité. Émerveillé,
Léo atterrit en douceur sur la montagne de cristal avec l'oiseau. Tout autour de lui, le paysage scintillait sous une lumière cristalline, et l'air vibrait d'une harmonie inexplicable. Maintenant, il est temps de chanter pour les saisons, annonça l'oiseau en ouvrant largement ses ailes brillantes, sous la lueur éclatante du soleil. Il commença à chanter une mélodie douce et sublime. Le son se répandit telle une rivière de joie, enveloppant chaque recoin de la montagne d'une énergie bienfaisante. Les saisons touchées par cette symphonie, dansèrent sur les sommets en réponse. Des pétales éclatants de fleurs printanières se mêlèrent aux feuilles d'automne, tandis que le vent apportait la fraîcheur de l'hiver. Léo, transporté par la musique, sentit une paix immense l'envahir. Le chant revêtait une magie puissante, capable de transformer et d'apaiser, en les ramenant tous à l'équilibre. L'oiseau termina son chant avec une note élevée, laissant derrière lui un arc brillant flottant dans l'air. « C'était magnifique », souffla Léo, des étoiles plein les yeux. L'oiseau acquiesça, un sourire bienveillant illuminant son regard. « C'est grâce à toi que cela a été possible, je ne l'oublierai jamais. » Point. Léo répondit par un sourire timide, ivre encore de cette aventure inédite et précieuse. Après cette aventure enchanteresse, Léo et l'oiseau prirent le chemin du retour, descendirent lentement la montagne de cristal, le cœur léger et riche de souvenirs magiques. Rentré chez lui, Léo se sentait différent, comme s'il avait grandi en courage et en sagesse. L'oiseau lui parla tendrement avant de le quitter devant sa maison. « Accepte cette plume, Léo. Elle est un symbole de notre amitié et de ton courage. » Léo prit la plume, dont les nuances délicates scintillaient à la lumière du jour, et la serra contre son cœur, plein de gratitude. « Merci pour tout. Je n'oublierai jamais, dit-il, des étoiles encore dans les yeux, alors que l'oiseau déployait ses ailes pour un dernier salut, s'élançant dans le ciel azur. Revenu chez lui, Léo raconta émerveillé son aventure à sa famille, omettant ce qui ne tenait qu'à lui seul. La plume, mise précieusement sur la cheminée, rappelait le souvenir d'un jour hors du commun. Chaque regard porté sur cette plume le transportait vers cet instant de magie et d'harmonie. Dans son cœur, la chaleur de cet exploit brillait, une histoire qu'il raconterait encore et encore. Que de merveilles, pensait Léo, en regardant cette plume éternelle. Je suis Léo, l'ami de l'air et du courage. Et dans cette promesse sincère, il s'endormit, le cœur léger, rêvant d'un demain aussi beau.